Oi, Fikri, nak kemano kau? Nak kemano? Nak ngaji, Pak Ji. Pak Ji nak kemano? Yo nak balek. Woi, ngaji itu jam 3, inilah jam 4 lebih. Kau kemano wae tadi? Cak ini, Pak Ji, ceritonyo. Emak bapak aku di rumah ni bebala, Pak Ji, sebabitan. Nah, ngapo urusan dengan bebabitan kau dak ngaji? Itu dio, Pak Haji. Emak aku itu megang sendal kiri untuk mabit bapak aku. Nah, bapak aku megang sendal kanan, Pak Haji, untuk mabit emak aku. Ini baru kelar, baru pacak lah aku nak ngaji. Oh, itu. Iya. Gara-gara sendal kau terlambat ini. Iya. Jadi, ngaji dak kita, Pak Haji? Tapi ndak pacak lagi, inilah jam 4 lewat. Tidak ngaji jadi, Pak Haji? Tidak lagi, besok kau ngaji. Ngapo emang Pak Haji nak? Lah, sendal aku ni nak dipakai bini aku pulo sekarang. Ya, besok ya. Iya, iya.